mama šla vzeti? To bi na glavo torta pala. Pogledaj dol na tla. Evo, pertik, torta. Logično, kaj mi pa jeli, še rovti. Gre stopice ostale. Kaj bomo te? Ki pa imate številko? Tam gori, mama. Ela? Bomo mi peli, ne? Bomo peli. Ela, kako boš ti jedla torto? Te pa Ela prida botrici čiča tam. Boš prsto? Idi Ela, tja botrici čiča. Tja botrici, idi čiča. Ja, da boš botrici ide. Opa! Ja, vidiš, da pa botrica dobro, a? A ti, te pa idi tja. Ti si lani, Ela, kako boš ti torto jedla? Za tvoj rojstni dan? Ja, tak, ja. Kaj si se pa držala? Ti pri tortici? Luka, to številka Ela. Ej, narobe si gledala. Ja tak, ne, si tu gleda. Co ji daj bolj trojko? Tam pogled, ne? Pri botrici mora biti. Da pa ti kaj hodi, da pa ti hodi sen. Vidva se presedita. Pepa, idi tam gdje je Aljaš. Pele. Kako bomo pele? A mama ne pa? Maja, kje bo šla bolj? Sve se eno čakate. Boš to torto? Kamo greš? Kje pa vem? Zdaj pa sve se eno. Upala. Da prije pele lepo. Komu pele? Mama, ti to poješ dobro. Ja. Kje si ti da ti to ču? Gremo pet, ele, mame to upela. Vse najboljše za Elo. Jaš slikati je zdrave. Ne? Idi sestrico, idi sestrici slikati, idi. Grej, tortico, vijaj svečka. Da bomo pihnali. Ne, najprej bom pele. Aljaži, idi na krilo, tam Če bomo za... Še najboljše. Kaj zadnjič bo? Vse najboljše za Olo. Vse najboljše za Olo. To je tvoje tortra. Pazimo zdaj tortico. Gremo na pet lepo ti skupaj. Vse najboljše za te. Vse najboljše za te. Vse najboljše, draga Ela. Vse najboljše za te. Bravo, bravo, bravo. Dopihaj oba skupaj. Oba. Dopihaj. Bate. Ela. Ela je pika. Ja, pihaj. Zdaj pa gremo jesti tortico, ne? Malo lahko že To že z rogico dela. Z rogico mora ona jesti, ja. Daj še enkrat z rogico. To je z rogico, ja, tak, ja. Ne, ucoj nada. Ja, pa naj Elica je z rogico. Daj še enkrat z rogico, baba ti tudi, pa ti je tudi z rogico. Treba vašajo. Tak, Opa, bate. Kaj se pa najbolje, se ne malo. ja. Tak, samo z rogico. Amaj. Joj, Aljaš. Ne tamo sardine, čisto nas već delate. Amamo, viš, amamo, nema tu čeka. Mali pa tako rovno, tako kar. Neko. Samo ime. Nada. Evo, brezalo tortico. Ela, daj še ti probaj malo z roko. Malo ćemo zdaj buši. Ja, tak, ja. Ne pomaga. Zdaj pa gremo brisati rokice, Aljaš. Kaj da bo ta vi brezala, da bo ta brezala. Epa, male. Divi, ama. Se že reža tortica. Mama, ti ne boš z roko probala? Daj, ne. Daj no. Kaj je? Bo seveda mama, zdaj bomo Tenše, največji kos. tenše. To bo zdaj Ela dobila pa Ate. Idemo skupaj jedna? Največji kos, ne? I bo prva jedna. Ne to Hvala, ti že, ama. Neko delate, Ela. Brisati, Ela, brisati. Ela je tak kak Ola, ne? Probaj ti samo lahko, lahko.
Sve to je tvoj rojsten dan, ni moj rojsten dan, ti lahko delaš kaj hočeš. I, kako je lepa. Evo. Tak. To še bi jaz medla. Komeda, pa bi tudi imela, gled, tu imaš rožico, boš rožico privedla, mali. Misli, cele. Evo. No, sam da. Ti se gledal? Ne. Ne. Kaj nate kosti pa dobro doma. Ja, pusti moja, ti mojem dobro, veš. Pa to, pa to. Tudi malo da greja. A da ti ne boš torto? Z roko? A da pod nogo. Samo to nič ni takega. Ne, zdaj bomo mi to jedla, zdaj smo že dobila ven. Prej sem mogla malo hitro, pa mami se ni mogla tako hitro jedati. Manj Martina ni preveč bolj tega, veš? To je mojo? Krepšnita? Ja. Puding. To je puding, ja. To je moja torta. Hitro. Ja, bi moramo... Ela, to je tvoja torta ali moja torta? Rokico najprej. Tu imate rokice v disa. Evo. Ela, to je moja torta? Na, roko ti. No. Zdaj pa lepo je. Tu imaš ničko zdaj me. Ene z roko! Ti si tako razvadil. Mali rok že prosim. Ti boš rožice ima? Lahko, ja. Sama si delala? Kaj? Rože? Ne, jaz. Ok. Dobro. Tako da pač dobro. Ej! Babica, pridite torto jest. Ola je tudi eno vzel. Eno, z roko. So trde? Kaki kuček iz teka z rokami jete. Dobra torta. Puć. Dobra. Dober biskvit. Zdaj, Ola, moram dati to vrtnico. Edi za rojsten dan, ne? Piše lepo. Ajde, zdaj boš ničko. Zdaj pa da niko več ne vidim z roko jeste. Hvala. Daš to jo. To ni torta, to Kremšnica. je krepšnita. To je puding. Ne puding, to je Aljaš, a? biftek. Biftek. Babica, mi že jemo torto. Torta. Ja, možda da si okno zapirat pa. Ela, ti ga še z roko ne ješ? Ne, noter nevat. Pa ćemo imeti Če bo okre. tako farb dobro. Taka megla grda. To sem davno. Mi pa tako je Pa sunca, ne, če si ne? celo stikala, to je to. Ej! Jaz upam, da si ne. Tak.